Chini Tripura rajyo thani koyek bosor romoi mwtai manlaimani, mwtaini shokti peplaimani, mwtai ha bisingni hoite ongkhoi phaimani, aborok onek ghotona social media twi chwng nugwi tongo. Hwnkhe recent je ghotona wngkha, abo Konno Bijoy Jamatia Rayani bo, mane Killa area ni. Bo nijeno mane Kolki Obotar, tarpore nini Pradyut Kishore Debbarma bo raja ya, bo se raja hinwi je awai khaimani, abono twiwi social media o blogger, YouTuber, abo tei sadhu sontorok bisa walai laimani sai se malai liya. Abo belai lachimani kok, lachima sisa kok. He, mwtaini shokti, kwthar shokti, kisa misa ma makhana chwng oswikar bo khaiya. Kintu hai hinoi, ebong social media o borokni adhyatik shokti, mwtaini phan mankhai hinwi bolai laiwi awai khaimani abo spiritual dik theke bo chamani kok klaiya. Jara amtwi shokti man tongnai sadhu sonto tongnai rokno ang koina naio, chini dophani bisingo jara sadhu sonto kwthar lama him tongnai rokno rajniti bisoyo borok jato kunu rokom hostokkhep ta khlai tong. Sadhu sonto khe bini nini dhormiyo line, adhyatik line twi tongdi. Ekan bo bahai khe nijeno pura rajyoni projani rokhok hinwi dabi khaikha. Amtwi khaima rok khe chaya. He, nwng adhyatik shokti man tongkha hinkhe norok dopha mwthangjaknani bagwi, dophano mwthangna bagwi nono adhyatik shoktino samung thepadi, abo awai khai thepana nangya ble. Ani usuk phan tongo, usuk shokti mankha hinoi. Kisa misa prathomik so mankha nai, Tripura ha kwthar. Oro chini borokni bekereng bwthwi bo kwthar. Hothat khe je kunu borok bo mane kwthar wngmaya. Abo bongso poromporai abo thwi kwthar tongna nangnai, bekereng kwthar tongna nangnai. Hoito aboni bagwino chini borok bisingo adhyatik shokti, o mwtairok phan rok kisa peplai tongmani abo ang uri bo hoiya. Kintu hai hinoi o prathomik obosthai tongwi no hai mankha, homok mankha hinwi chiri khoklai bachalaimani abo wngkha borok o shoktino boni deho o, boni mango abo dharon khai narwk maya borok. O shokti bong thani kwrwi, abo bising tonglak. Kwthar khe abo dhape dhape onek saka kana nango. Abo aswk sohoj ya. Sadhona pot aswk suja hin mone ta khaidi. Jara man tongnai rok, borok ang ani koimung, chini bising jara sadhu sonto tongnai rok, borok montro ban rilai se chiri khoklai tonglai sio. O nini Goria, Baba Goria hinwi guru khoroksa tongo Bisramganj ni. Bo bai o Konno Bijoy wala laimani sai se malai liya. Aike haino haino amtwi kwbangma sadhu sontoni bisingo kaisa bai tei kaisa ni birudde sichalaimani ebong comment khalaimani twiwi se salai tongtikha, dongso se wngnai bo, homok se wngnai, ahai rok hinoi. Bo jodi aswk Bishnu ni obotar wng tongkha hinkhe, borokni somonde bektigoto comment khaimano aswk kotor khe nang kok ya bwle, bono swlaina kok ya bwle, bo to Bhogoban se hinkhe ba, bwkha kuar, bwkha kwthar wngkhe ba, bo borokno khairokna se kok bwle, nwng bujijaya, ahai hin sakhana. Hinkhe amtwi khe bini proti maya doya wngna kok bwle, nwng bono bahai khe o Konno Bijoy Jamatia, bo khai paisinai ta, thwisinai, gaija sinai, amtwi rok sama bisingtwi khe to bo bosok twi adhyatik shoktini gwnang abo haino public sijak si bilai. Aka ani koimung khe amtwi rok ta salai di. Kaisa ba kaisani birudde kok sichalai salai khe abo naislemani lama se. O naislemani o lama to dhormoni lama wngmaya. Norok kwthar nungkhai kaisa bai tei kaisa no ta naisilai lai di. Kaisa bai tei kaisa ni birudde kok ta salai di. Adhyatik shokti ni man tongkha dophani kaham ni bagwi norok thepa di. Tamo abo prokaisa chiri khoklai sana nang, ang nusuk shokti tongo, ani hai, ang hai se amtwi rok ta salai di. Sir, abo nani koimung. Kaisa kotor bini sak sak gosimung, jeta Bubagra Pradyut Kishore Manikya bo Bubagra ya, luktontro ni swikriti manjakya, sir. Khoroksa Bubagra eba raja wngnani bagwi gonotontro ni swikriti da nang, raja bahai khe wng, sir? Raja to bongso poromporai no wngo, raja ni bwsa raja wngo, raja ni bwsa kwrwi khe raja ni bongsini no nikot atiyo hoite wngo, abo chini laibuma swijak tongo, Bargoria Tripura, Trilochonni 12 jon chwla bwsa tongmani, bini bosongni je kunu borok raja wngmano hinwi chini laibuma swijak tongo. Haikhe amtwi haino tabuk dhormo twi se tongo hinkhe nwng rajniti le bahai khe naguli tongba, nwng ba dhormo line se bwle, dhormo guru hinkhe ba nwng dhormo adhyatik kok mukti manani nini phalani mukti manani o kok rok sadi ta, A jaga bo nwng bahai khe desh sason khainani kok sai tongkha ba, proja rokho khainani kok. Nwng dhormo guru da na rajniti neta? Akhe bo je samani kok, Poddo raja ya, ang se raja. Amtwi kok to onek political party samani, onek bekti, rajniti neta samani swkang chwng khnajak. Tei Pradyut raja ya. Pradyut raja ya hinkhai, aikhe bini khorang bo surno khna bwlai chwng, Pradyut raja ya. Aga bati kokni bising bo ang se raja hin samani. Nwng raja mwtai bai chongjak hinkhai, nwng haikhe awai khaina naiya bwle. Haikhe nwng nini Isorno saimani nai bwle, Bhagwanno saimani nai bwle, nono chong rihimani kokno nwng nije hoite awai ta khaidi abo. Nwng kukubuino chongjak tongkha hinkhai, nwng chup khai tongdi. Mwtairok sirinai bwle abo. Akhe abono dhormiyo line no Maharaj bibhinno title rijak tongo. O Maharaj khe abo dhormiyo line ni se. Jemon Chitto Maharaj tongo, Bharat borsho bibhinno Maharaj tongo. Nungo nini o je tamsi kamo, wngko Ramkrishna Ashram, borok Maharaj bwle. O chini oro Amtuli Ramkrishna Maharaj ni je head tongnai, bo Maharaj, amtwi dhormiyo line ni Maharaj abo alada. Rajnoitik line. Onek phelaio. Bo to spiritual line, bo adhyatik line no twi bini sisyo rokno sason khainai, sikha rinai, dikha rinai, borokno adhyatik lama, muktini pot bahai khe mannai, abo phunuknai bini sisyo rokno. Kintu omo to bo sama to rajnoitik line se bwle, desh sason khainani, proja sason khainani, abo to alada line. Aro dhormoni kunu kisu kwrwi bwle. Oro to projano sason khe rajniti, gonotantrik o nirbachono batalainani, he, je kwplai wngnai bo rajyo sason khainai songbidhan mote. Obo o line se bwle, nwng o line tamo phainai ba, nwng dhormiyo line tongnai na rajniti line tongnai, abo porichoi khaidi. Eke bini ukulok kemne kebo tongna rajnoitik uddesyo twi bono kok sarinai. Ani amtwi tharo. Bo aro bo saka, ang RSS bai kwrwngjak, ang Bajrang Dal bai kwrwngjak hwnwi sao khe, nwng tamo buji, romphori de mankha bono kiya se, bo je sai tongmani uddesyo, lokho tamo? Khwnadi, je borok bubagrani against sanai, je borok bubagrano manina naiya wngnai, o bororok chini dophani sotru. Chwngni chong chongnai chwng. Karon chini hukmu mukumu, chini jotto kisuni porichoy khe bubagra se bwle. 184 jon raja. Chini rajmala no oswikar khlaima khlaio. Laibumano soita khonde swijak. Sara Bharat borsoni kunu dophani itihas 15 century swijak amtwi kuno boida tong. Rajtonong hinwi tongo Kashmir o. Abo bo kwrwi kha ta, abo ek dui, mane ek jugni kokrok swijak. Chini omo khe choya khai, 5000 bosorni itihas swijak. Amtwi boi gwnang kuno dophani dor tong. Eke nwng amo se oswikar khai tongo. Eke nichono chini je thansa wng phailaimani, abono swbainani bagwi kuno na kuno sorojontro hoite ahai rok wng tong mano. Abono no chwng chini dophani borok sotorko mangnai. Chini thansano swbaina bagwi buini dophani borok bibhinno kousole borok dhormini twikhai, rajniti twikhai, NGO ni twikhai, bibhinno twikhai chini dophano swkak lainani, walainani, walai suklai khaiwi chini thansano nosto khaina chesta khai tongo. Kajei o dhormono twi hai khe hoi sui wngmani pisono bo kuno na kuno ekta sorojontro tongnai hinwi chongo ang. Ang ses porjonto chini dophano abono sana naio, norok sudu bubagrano, mane bubagra hinwi ta gosidi hinwi hinai a kokni bisingo chini dophani hamkrai nainai ba muchungmani amtwi kunu protipholon nukjakya. Kajei jara amtwi hinairok borok chini dophani thinangni kaham naiya, amtwi borokno saimano, jara kaham nainairok bubagrano against o saimaya.